Bèrdat, ayera mainta mi ta taki for para m'a tene di Jakarta, kaminda siman pasá djalungu den reunion di di koalishon, ke den reunion nos ku nos lider di frakshon i direktiva a bin dilanti ku bèrdat nan a entrega un karta. Nos tur a kere ku ta e karta ei nan ta papiando di dje, pero esaki no ta e karta ei. Ta un karta ku tras di lomba di nos lider, señor Pek Pisas i meneer Monte, Carolyn Monte a entrega na Staatssecretario aya afó, sin pone nos lider na altura. I esei ku nos ta lamentá si, pasobra awor e ta bisa ta pa e skol, no ta bai pa skol, ta bai ku ta hasi daño na pais. Bon, nan a papi'el djadumingu, nan a papia djadumingu den nan kuater, esta presidente, e dos presidentenan i e dos lidernan, i awe mainta trobe nan mester ta papiando pa wak kon ta ban sigui. Pero den geval nan a yega na un pas ku otro, mi ta kere, enton nan ta bezig ku esei. Antes si nos lo tene di proximo reunion. Ayer nos a reuni, esei ta den palabracion cu ta bay papia awe mainta pa sigui papia, pero cu aki no cuenta di sorpresa mas. Cu aki no ta bon ora bo ta den un coalicion cu tras di bo lomba bo ta haña slas na ki sinta na altura y cu bo nomber den un carta. Mi no sa den pasado keda hacié mas bia, pero esaki si ta esun si cu a dal nos hopi duro.